Jezu, ja dziękuję Ci, że to wylewasz. Doświadczenie Twojej miłości, że jesteś żywy i prawdziwy. I dziękuję Ci, Boże, że wylewasz drugą rzecz. Że cuda przychodzą do rodzin, do domów, do dzieci, do mężów, do żon, do rodziców, do dziadków. Cuda przychodzą, jeżeli jedna osoba się stanie. Jeżeli jedna osoba powie: Jezu, ja wierzę Ci o cud, ja wierzę o zmianę, ja wierzę o najlepsze rzeczy. Chwyć swój cud. Ofiaruj Bogu dziękczynienie, ofiaruj Bogu ślub. Tak jak Anna złożyła ślub. Powiedziała: jak mi dasz syna, ja złożę go w ofierze Panu, będzie kapłanem. I złożyła Bogu ślub i Bóg dał jej 5 dzieci. Jest wymiar cudów otwarty. Jest wymiar cudów Bożych otwarty. Odmienione życie, odmienione domy, odmienione rodziny, odmienioni małżonkowie, odmienione dzieci, odmienione wnuki, odmieniani dziadkowie, odwrócony bieg rzeczy. Cud Boży. Ja ogłaszam to, Boże, w imieniu Jezusa. Oddajmy Bogu chwałę. Halleluja. Przez moment po prostu zobaczyłam, jak Jezus przychodzi i bierze każdego za rękę. Bierze każdego za rękę, jak małego chłopca, małą dziewczynkę. I chce pokazać swoją miłość. I chce pokazać swoją troskę. I chce pokazać swoje zainteresowanie nami. Że wiele rzeczy robimy. Do wielu rzeczy przykładamy siłę. W wielu bitwach, wiele bitew toczymy. I On pośród tych rzeczy przychodzi jako Ojciec. Przychodzi jako oblubieniec. Halleluja. Przychodzi, by wziąć nas za swoją rękę i pokazać ogrom miłości. I pokazać swoją osobę. I pokazać życie, które jest w Nim. Pełne słońca, pełne radości, pełne pokoju, pełne życia. To jest w Nim, w Jezusie. On nas bierze za swoją rękę i wprowadza do życia pełnego, prawdziwego Bożego życia. Halleluja. Do życia wypełnionego Bożym Duchem, Bożym pokojem, Bożą miłością. Halleluja. Słowo Boże mówi, że jest wiara, nadzieja i miłość. A z nich największa jest miłość, bo ona jest wieczna. Ona przechodzi poza zasłonę. Jej się nie da zatrzymać. Jej się nie da zagasić. Ona jest pełna mocy. Halleluja, ona jest pełna namaszczenia. Ona jest pełna obecności Bożej. Ona jest pełna życia. Miłość Boża jest pełna życia. Halleluja, pełna życia. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że Ty nas zanurzasz w swoją miłość, że Ty nas zanurzasz w swojego ducha, w swoje życie, w
rodzinami. I ja dziękuję Ci, że to pieczętuje. To jest jak pieczęć w naszym życiu. Przymierza, które mamy z Tobą. To jest jak pieczęć, jak podpisanie aktu urodzenia, że należymy do żywego Boga i On sam troszczy się o nasze życie i Jego duch jest na wyciągnięcie ręki i Jego miłość jest tym, co się przelewa i wypełnia nas po brzegi i daje siłę i daje pokój i daje zdolność do tego, by stanąć, jeżeli trzeba, wyłomie i walczyć, by stanąć i brać od Boga plany i cele dla rodzin, dla narodu. Halleluja! Wiedząc, kim jesteśmy, kim jest nasz Ojciec i że doświadczamy nadnaturalnej miłości, którą chcemy wylewać na tych, którzy są Bożym stworzeniem, na synu i córki, którą chcemy wylewać nad zgubionym światem, by doświadczyli Boga, by poświadczyli tego, który ich stworzył i na nowo wrócili przez Jezusa do relacji z żywym Bogiem, do tego, czego tak pragną najbardziej w życiu, do Ducha, który jest miłością, do miłości, która jest Duchem, która jest Bogiem, który tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, miał pełnię, doświadczał Boga, doświadczał Jego miłości i wieczność zapala się w nas, doświadczał wieczności w Nim, doświadczał miłości w Nim. Halleluja! Chwała Tobie, Jezu! Halleluja! My Tobie oddajemy cześć i chwałę. My Ciebie uwielbiamy. Ciebie wywyższamy. Ty jesteś wszystkim w naszym życiu. Ty jesteś wszystkim w naszym życiu. Ty jesteś wszystkim w naszym życiu. Halleluja! Kochamy Ciebie, Ojcze. Kochamy Ciebie, Panie Jezu. Kochamy Ciebie, Duchu Święty. Halleluja!
nie zagasi miłości Twej. Nic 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 nie zagasi miłości Twej. Spod tronu ona jak rzeka płynie spod tronu. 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 Ora baba santele bekia baba baba santa. Sombra baba shakia baba baba baba. Ora baba baba sante kia satu. Homa sende ala. Homa sende ala. Sumama sende ala. Sumama. Sumama. Sende ala lo lo.
wiek.